Hambai jotono tei dibor kaham. Chwng tini chini Holodia ADC village, obo hwnkhe Rongitila hai hwnkhe chwng tini joto YTF, TWF, tei primary level, booth level, monitoring level, chwng tini o jaga o media ni bwskango ma phaimani khe mono, miya norok nukbai khna chini Holodia ADC village ni wngwi khoroksa tongo block member tei khoroksa tongo vice chairman. Borok kisu rangni lub bai borok tini dopha bai gaddari khaikha. Norok jotono nugwi tongbaina. Aswk dophani bagwi kok sai tongmani borok. Borok aswk dophani bagwi sacrifice khai phaimani bo chwng nugo. Aboni bisingo bo se borok tabuk o election ni movement o borok tini BJP o join khaikha, norok jotono nukbai khna. Phiyaba borok uansukya je borok uansukgwi tongna lukurok chini logi tongnai hinwi, kintu lukurok bongni logi kwrwi. Abo kuno dino phano uanajaknai kwrwi. Tamni hwnkhe tinino chwng lukurok bai jotono achukgwi kok salaikha, tabukbo chwng salai tongo, ditiyo meeting tongo chwngno. A jaga kuno uanajaknai kwrwi, lukurokno chini Holodia ADC village ni bwkhaktwi ang koboknai, norok kuno uanajaknai kwrwi, kuno khaiphano norok BJP rok bai ta phemlokjak di, borok kwnwi thangma bai, borok kwnwi sogwi o borokni logi o jonogon kwrwi, abo jotono totally chini tini jonogonno chwngno proman rikha. Aboni bagwi kuno uanajaknai kwrwi, phainai bwskangni chongmari chini duita center tongo. Kaisa hwnkhe Chandra Prasad JB School, tei kaisa hwnkhe Bhaskar Sara JB School. Aboni bagwi kuno uanajaknai kwrwi, chwng bwskango chini sir Omthai, D Omthai, Utpal sir no chwng kwbang vote bai khe joy khainai, kwbang vote bai khe kwplai khainai, kwbang margin bai khainai, agini sai phano kwbang margin bai khainai. Ang social media ni bisingtwi tei kaisa kok kwcharna muchungo. Tini borok kwnwi thangkha khe chini logi o kwnwi o tei 20 jona phainai hai se. Aboni bagwi kuno uanajaknai kwrwi, tabukbo ready tongo chwng phainani bagwi, chwng salai tongo kok, kuno uanajaknai kwrwi, phaiya phano chwng tun, chwng abo bo uanajaknai kwrwi. Tamo hwnkhe 11 mohorani pore jeske phano join wngnai bwskango. A kokno kwcharna bagwi se chwng tini chini lukurokno, chini Holodia ADC village ni lukurokno kok kwcharna bagwi chwng tini media ni bwskang ma phaikha. Borok hwnkhe kaisa dalali no hinwi uansuknai mankha, chikon chikon matter no tei borok tamo khe issue phunugwi tini chwng bai o jagani BJP join khaio. Abo jonogonno bwskango phaikha hwnkhe election no jobab rinai, election ni moment no jobab rinai, election laimani pore no result ni pore no saimanai je sabo dophano hamjak, sabo dopha bai gaddari khai. Aboni bagwi kuno uanajaknai kwrwi, obono message rigo chwng, jotto lukurok thansa tongdi, chini bubagrano naharwi tongdi, kuno uanajaknai kwrwi, jotono no hambai.